2026 kum February tha ni 9 ni, Nipi khuavak ni, nisim tha an pan i thalakna tu Lai Siangtho mun Paunakte a lian 18, a no 1 pan 12. Ngual tawh a kituiton thei ngawl mihingte sia, amate bek a kikinte ahi hi. Mihingte i maan hi ci-in a heakte a thukimpui bat uh hi. Mihing mamaw khat in na khat a tel le a tel ngawl sia phamawh a sa bua hi. Ama i uh sia ama bangza in pil khi ziam ci-in a lak nuam hi beh hi. Mawhna le maizumna tonkhawm hi. Na ya tahhuaina tan leteh a luangin zawnsahna na nga tu hi. Mihing khat i kammalte in cimna in ah tuipi bangin a thuk le a chiang luamtui luang bang ahi hi. A mawte angvana a maw ngawlte tungah a khaikimin thukhen ngawlna sia maan ngawl hi. A mamaw khatpo in kam kinialna a phuang le ngual i vel tuh a zong ahi hi. A mamaw khat a pau ciangin ama le ama kilalsah hi a, ama kampaute tawh thang sungah awh hi. Ngual ngenciatna sia lim mama a, bangza in kivalsuh nuam ziam? A datha mihing khat sia ngual a lalsah thei khat za in sia hi. Topa sia tausang kho tawh kibang a, thutangte in zuanin ngammuanna nga thei hi. Mihaute ahi leh amate hauna in a sang a kho khuapi luphungte bangin amate dal hi ci-in ngaisun hi. A kiniamkhiah ngawlte kuama in a zahta bua hi. Mihing a kisa theite sia lalna lampi zuan ahi hi. Mihing a kisa theite sia lalna lampi ah zuan ahi hi. Paunakte a lian 18, a no 12. A kisa theite lalna. John Taylor sia 1700 kum paam hun sungah Mangkangte mitsiavuan khat hi a, zawna hauna tawh leitung minthanna khat tawh a kiphasah khat hi. Mi minthangte tung pan maipha zongin kumpipa George nina i aituam mitsiavuan suah hi. Taylor in ngambup sungah damna tu kamciam ngawpin cidamna puai vawt a, khuapite pan zan hun sung veu in khuamite sum tam mama pua in pusuah ku hi. Ahi zong Taylor sia a kivawt tawm in kiciamteh a, cina tam mamate a mit uh tawsah hi. Tangthu sung a kiteptehna ah Taylor sia cidamna tu a tangsah in kiciamteh ngawl a, kum zalom khat sungah a minthang bel laphuahte ni ahi Bach le Handel tengial i mittang a lalsahpa in kiciamteh hi. Taylor in minthanna le pawhna nga nuam lei ahi kom, ama i ziate in a leilotna le maizumna lalna a piansahte kipualah hi. Paunakte sungah koi bangin eima aituam a tubeh deina in lalna piangsah ziam ci sia hong son ciang hi. Mihing khat sia a lal ma in a chin sung kisa thei zo hi ci hi. Taylor i maizum thuahna in i nuntakna sungah kiphatsahna i hong lalsahna hong thokhol in mi khat i mawmawtna in midangte zong lalsah hi. Tua lalsuhna in nasia tahtah hi. A kisa thei lungtang in eima le midangte zong lalsah a, a kiniamkhiah lungtang in a man nei nuntakna le lungdamna sung hong then hi. Zahtahna hong pai ma in kiniamkhiahna hong pai masa hi. Eima aituam a tubeh phattuamna i zong le maipha i nga ngei bawt uh hi. Pathian tungah i lungtang i ap a, midangte a tu i siam leh ama pa tuai i hi a, ama phatna tangsah i hi hi. Kiphatsahna in pusuhna ahina koi bangin na mu ziam? Kiniamkhiatna in patuaina ahina koi bangin na mu ziam? Ka it Topa Pathian awng, a kiniamkhiah lungtang khat hong nguan in a, kisahtheihna le kiphatsahnate hong nial theisah tan.